Hello everyone, moi Yang Jamir, Jamir Mungam Max Vlog te sob manu ke welcome kuri ase, aro Isor morom salam janai di ase. Aji laga video te moikhan janibo etu, specially for etu kidney related khan nimite aro UTI infection, kuntu ke urinary tract infection koi, etu laga ekta dawai, kuntu ke niri koi na. To etu niri syrup to etu sob manu para jani ase, etu kidney stone nimite bishi bhal ekta dawai ase koina na. To sabi, etu niri tu ekta ML company laga dawai ase, bishi bhal ekta ase de etu, aro etu herbal medicine ekta ase. To aji etu la olop janibo moikhan na, tai laga composition bi kina ase, tai laga side effect bi ase na nai, aro ketia ketia khabo lage, kiman khabo paribo na, kiman deri tak use kuribo paribo na, etu olop janibo. To etu koa nishina sob manu para jani ase, etu niri tu ekta kidney stone nimite bishi bhal ekta ase koina na. To etu khali kidney stone nimite hi nohoina etu UTI infection, kuntu ke etu urinary tract infection koi, etu nimite bi etu bishi bhal ekta dawai ase de. To jetia apni pishap te jalan hoi ase na, nohole to ruki ruki kena pishap ahi ase, nohole to eni bar bar pishap lagi thaki ase na, etia pishap kuribo aro bi etia pishap lagibo enaka, nohole to kunuba to pishap te bi khun bi jai de na, enaka. To enaka laga, enaka time te kha laga to bishi bhal ekta dawai ase etu na, UTI infection. To apni khan kunuba enaka urinary tract infection ase koile to try kuribi, bishi bhal ekta dawai ase etu. Aro to aro etu khali UTI te nohoi kena etu kidney koa nishina kidney stone nimite bi bishi bhal ekta ase de. Hoile bi etu kidney te etu pathor thaka tu huru muru na, etu khan nimite ase etu na. Dangor tu naparibo, hoile bi etu huru muru pathor khan tu etu para eni jabole dibo na. Aro to aro etu kidney ke bi healthy rakhi de, detox kuri de na. Etu dawai tu eni composition tu bhal para buji ase koile tu etu overall sai ase koile tu kidney laga related ase etu na, kidney nimite ase overall bishi bhal tu. To apni khan kunuba enaka kidney laga related ase koile tu use kuribi, bishi bhal ase. Aro to aro kidney laga, kidney te stone ase koile tu use kuribi, bishi bhal ase. Aro urine infection ase koile bi etu use kuribi, bishi bhal ekta dawai ase. Aro etu kina kina use kuribo koile tu etu bacha khan tu ek din te dui bar khabo paribo, 5 5 ml kurina morning evening. Aro dangor khan tu hoile dui bar bi khabo paribo, tin bar bi khabo paribo, 10 10 ml na. Etu tu doctor laga opor te ase, tai khan doctor para kinaka khabole kobo, etu nishina apni khan khabo paribo, khabo lage na. To etu sabi, apni eni urine laga infection ase koile tu etu 10 days, 15 days khaile hobo, aro to aro etu kidney te pathor nimite, pathor ase, etu nimite khai ase koile tu etu tu olop lamba din khabo lage, 1 mohina, 2 mohina, aro nohole tu etu la opor bi khabo pare na, enaka ase de. Aro etu BP low khan tu nakhabo lage etu dawai de. Aro tai laga side effect bi ase na nai koile tu etu ek dawai tu hoile ekta, ki kobo, herbal medicine ekta ase, etu karne tai laga side effect tu dikhi napai. Hoile bi jetia apni etu dawai khai kena eni gao te olop reaction type ahi ase na, matha ghurai ase, nohole to pet bikhai ase, nohole to loose motion hoi ase na, skin itching hoi ase, to enaka hoi ase koile to eni apni nakhai bi, etu bhal hobo na. Aro moikhan tai laga etu sabi composition tu sai se koile yate ingredients tu bishi bhal bhal ase. To etu moi koi na najabo. Eni video tu bishi lamba hoi jabo, etu ingredients tu koi na jaise koile. To apni khan bi etu bhal para sai lobi, tai la ingredients tu bishi bhal bhal ase de. To etu overall sai se koile etu kidney la related te bishi bhal ase dawai tu na. To use kuribi apni khan bi, kunuba eni urine infection ase koile aro nohole tu kunuba kidney te pathor ase, huru muru pathor ase koile tu etu use kuri sabi, bishi bhal ase. Hoile bi etu misha mishi tu eni direct tu use nokuribi, apni poila doctor khan ke huda hudi kuribi, etu piche te hi use kuribi na, etu bishi bhal hobo de. Aro etu same enaka same naam bi ekta ase aro na, Niri KFT koina bi ekta ase de etu. To etu la toh moi alag video de, alag video banai dibo na, Niri KFT laga toh. Hoile bi aji laga toh etu Niri laga ase de etu. To apni khan koa nishina kunuba enaka UTI infection nohoile etu kidney la related ena stone thakishe koile toh try kuribi, bishi bhal ekta ase de koina janai di ase. To aji la video tu emani kuribo. Video bhal lagishe koile like kuri dibi, share kuri dibi. To chalo next video te log kuribo. Bye bye.